Hola chicos, bienvenidos a mi canal de Sara y sus juguetes divertidos. Sí, mis cookies, como acaban de ver, me compraron un secador. ¡Woo! Bueno, mis cookies, les quería decir que vamos a estar prendiéndolo. Vamos a estar prendiéndolo, pero vamos al pasillo y ahorita los veo. Bueno, ahora vamos a, ya saben aquí, a enchuflar. Espérenme. Vamos a estar enchuflándolo de esta parte, en esta parte, en este enchuflador, porque ustedes saben que es muy importante. Y ya lo enchuflamos. Así que pues, 1, 2, 3. Bueno, mis cookies, ese fue el secador. No quiero, solo es mío. Mío. Y les quería mostrar las pulseras super cute que me compraron. ¿Ok? Espero que ahí vean. Y las otras, esta y esta, son súper bonitas, y más con él. Me encantó. Y mis cookies, fue esto todo por hoy. La verdad es que el videito, hay unos videos que los voy a hacer más largos, así que pues bye.